Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Me 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Mog bagir torfóttun Arkanor zobinor uore Ruáingga ókkolore modot gorí zar hoiyóre Mog bagir zimmadaror elan. Arkanor Butidong cóoror máze Mog bagir torfóttun goijjé Ruáinggar mod. Arkanor Mog ókkol becá-becí Bangladecór ékule aái zagói hoiyóre elan Bangladecór Mogor. Arkanor Butidong cóoror fuain hodúnore militeri kaunsilor torfóttun dóri loi giyé dé ítarar uore hámla Mog bagir. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor uore Ruáingga musúlman ókkolor uore Mog bagir torfóttun modot gorí zar buli hoiyóre Mog bagir zimmadar Toimor Naingor torfóttun tarár Twitter-or máze sóbi hodún loiyóre hotábattára ókkol lekíyore aiccé dé yó asé. Endilla Ruáingga musúlman ókkolor uore Mog bagir torfóttun bála torika loiyóre modot gorí zar en hoiyóre endilla Toimor Naing de ítar torfóttun tarár pecor torfóttun lekíyore aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor uore asé dé Ruáingga musúlman ókkol loiyóre ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun becá-becí endilla bálai torika loiyóre kissú sóbi ókkol gorí baade dec duniyair muúntun Ruáingga musúlman ókkolore no mare, jenosaid no gore en hoibálla buliyóre lasta tuadde enanore dahá zar buliyóre yó kemor Ruáinggar hórgoti goiyé ARC máze hoiyé dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun Arkanor zobinor uore Ruáingga baki asé dé ítarar uore din bodin zulum jenosaid ókkol gorí aiyér dé ennan dec duniyai UN ot foóñsiyé dé tálla buliyóre ehónor thaimor máze lasta tuaibálla buli kucíc gorédde enanore dahá zar buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé kemp riport. Arkanor Butidong cóoror máze asé dé endilla zaga hodúnor máze Me macór 2 tarík 2024-or hálotor máze ek dinor máze Mog bagir torfóttun becá-becí Ruáingga hodúnore dola gorí baade becá-becí Ruáingga maijjé dé eçé 113 zon foijjonto marar gonti óiye hoiyóre yó kemot asé dé FDMN komiunitir torfóttun riport nelaiyé dé yó asé. Endilla Butidong cóoror uttore asé dé Rohingya dong de enanor Sówan farar máze yó Epril macór 11 taríkor hálotor máze 20 zonor uore fuain só beçiyain mari félaiyé dé. Endilla Mondu cóoror uttore asé dé Teñe Uzu hoó de enanor máze yó Eprilor 17 taríkor hálotor máze Mog bagir torfóttun Ruáingga fañs zonore dóri loi zaiyóre Eprilor 22 taríkor hálotor máze mora lac gosái diyé dé yó asé. Arkanor zobinor uore asé dé endilla Ruáingga ókkolore din bodin Mog bagir torfóttun zulum gorí aiyér dé enanor máze Ruáingga ókkol perecani dé dé endilla Ruáinggar fara wagarar máze goli goliyóre Ruáingga ókkolore farattún nelai diyóre oinno zagat sára loibálla buliyóre elan gorí ailé yó endilla kissú Ruáingga tái zaile ítarar uore kúni gorí aiyér buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Arkan Times edit riport. Bormar Arkanor Mog 300 foijjonto Bangladecór ékule ehónor thaimor máze faraiyé buliyóre yó Bangladecór Mogor zimmadar uggwar torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Bormar Mog ókkol becá-becí Bangladecór ékule faradde kiyólla hoilé becá-becí lorai ókkol Arkanor zobinor uore ói aiyér dé ítalla buli ehónor thaimor máze Bangladecór Kos Bazarot asé dé Naikamsuri dé Bandorbon hoó de eçé becá-becí farar goi buliyóre yó Uthei hoó de íbaye Narenjarar máze hoiyé dé yó asé. Endilla Mog somajor manúic ókkol ekkán zagar máze 300 foijjonto asé dé, arekkán zagar máze 200 foijjonto dé, oinno zaga ekkánor máze yó 90 zon foijjonto Arkanor Mog ókkol Bangladecór ékule asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor máze border faraiyóre becá-becí Mog ókkol Bangladecór ékule aái zargói dé ítarare joldittú joldi modot goríbolla buli Mogor zimmadar uggwar torfóttun UNHCR or uore yó dorhás goijjé buliyóre yó hoiyé. Endilla becá-becí Mog ókkol Bangladecór ékule aái zargói dé cúde Bormar máze becá-becí zulum wagera gorí aiyér dé eçé maramari ónor zoriya becá-becí Mog ókkol Bangladecór ékule farar goi buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Narenjara riport. Arkanor Budirong cóoror máze asé dé Aliyong hoó de enanor zena Azolli fara buli hoó, enanor máze becá-becí militeri kaunsilor torfóttun góliyóre Rohingya 50 zon foijjonto, endilla 200 foijjonto dóri loi giyé dé enanor fúañti ena, endilla Rohingya endinore oinno zagar máze sára di laikké dé hálotor máze endilla Mog bagir torfóttun drum ókkol maijjé dé eçé Rohingya fañs zonor moot óiyore 50 zonor uore Rohingya gáil óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla Endilla military council or torfóttun Rohingya ókkolore barazuri azuli fara hóde entú dóri lizaiyóre military hamot gólaibolla buliyóre endilla military camp or mazé laikké dé halotor mazé Mog bagir torfóttun drone ókkol loiyóre attack goijjé dé ére Rohingya fañs zonor uore moot óiyore 50 zonor uore gail óiye buliyóre yó hoiyé. Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé beca beci hóraf ói aiyér dé, ér bútore Budirong cóoror Alinjang hóde enanor mazé yó beca beci hóraf ói foóñiccé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Budirong report. ARC News ore sóiya fúniya like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehí dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.